okwana 734 omwe ankhwangwi Judith independent apeza ngoti pali china chake nditunde kuti kuno ku Lilongwe Lulo tasala ndi South Mapuyu ndi Lilongwe Nkoma chabwino nditu zikomo kwambiri zikomo ameneyo Brenda zikuonesanso kuti yayi ku Lilongwe Lulo kumeneko kwangosala constituency awiri kuti aonkhesere akaonkhesera china chilichonse pamenepo ndiye kuti akhalanso akutipatsira zotsatira kuti tidziwe kuti kodi zotsatira zosasimikizika kumeneko zikuyenda motani. Pano nzanga tilowere ndithu mboma la Dedza kumene kuli Imam Wali timvenso kumeneko kunena kuti Imam atipatsire information yanji madzulo wano. I think it's okakhala kwamba kunkhana ndi Imam mu chigawo chino chakumadzulo. Chigawo chino chakumadzulo ndithu. Tingokumbutsana kunena kuti ino ndi Kanema ya Times TTV komanso tili pa Times Radio ndi Times 360. Imam ukutimva bwinobwino? Hello Imam. Yes. Ukutimva bwinobwino Yeah, ndiumva bwinobwino. Chabwino tipatsireni zotsatira zimene muli nazo kumeneko zosatsimikizika komanso mwina mungotipatsa chithunzithunzi kuti kudetsa zili motani. Panakali pano mazipatsa zotsatira zotsiriza zokwanisa constituency ya chinamba 10 kuno kudetsa. Imeneyi ndi ya Dedza boma. Ndi constituency Dedza boma imeneyi tangolandira zama president zama MP sana debate kale chifayodi panali ma issues yena ndi anadi zimene tanga debate panopa. Ndanda wa zimene zaenda jonchi address banda pa Dedza boma constituency abeza mavoti 392 pomwe athokozani banda amene wanda independent apeza mavoti 122 akwame bandawe achipanja AAA apeza mavoti 295 pomwe alazala chakwera achipanja MCB apeza mavoti 14,727 akamuzwambo apetra apeza mavoti 93 pomwe a James Chilungo independent apeza mavoti 30 a Felix Chikojola independent apeza mavoti 19 adalitsoka bambe amene wande a UTM apeza mavoti 1,246 atupere muluzi amene wa UDF apeza mavoti 254 apita Mutharika achipani DPP apeza mavoti 4,046 aphunziro Mvula independent apeza mavoti 18 pomwe atumpale mwene fumbo achipani SDP apeza mavoti 13 akondwa Nankumwa APDP apeza mavoti 19 a Jordan Sauti APPP apeza mavoti 11 pomwe Matswira independent amenewa apeza mavoti 11 a Tobias Miward independent apeza mavoti 10 a Michael Unsi amenewa achipani cha oja zake alibe mlandu apeza mavoti 81 menemo ndi mene mndandanda waendera umene ukuti zotsatira zosatsimikizika kuzotsimikizika zenizeni zimabwera ndi abungwe lameki zimene zindi za Dedza boma constituency. Zikomo kwambiri Imam tikhulupirira kuti akaonkhesiranso zonse za ma MP komanso kuti makamaka district yonse yachita bwanji ukhala kuti pasaso update zimene zitikhaidi upereka di update kwa dziwitsa Malawi zimene zakhalira kwapana kali pano tangotsala ndi kungoonkhesera kuti pa 10 constituency imene kuti mavoti ayenda motani zimene tikhulupirira kuti mmene mazibwera ola lachiwiri chama 5 muno zikhala zoti zidatheka. Zikomo kwambiri. Zikomo. Imam Wali ameneyo kungotipatsira zotsatira zosatsimikizika ndithu za constituency yomaliza kudedza komanso angonkhesera ndithu za president yekha ndipo akapasa makamaka za ma MP akhalanso akubwera pompano komanso akaonkhesera za district yonse akhalanso akubwera pompano kuti atipatsire zotsatira zimenezi.
Pano tibwerere ndithu mboma lija la Machinga kumene kuli mtolankhani wathu a Blessings Tambala. Anabwera nthawi yake Blessings. Izona zake. Amati kunasala ndithuso naye khangati constituency imodzi. Sisoncho. Ndeti imve kulena kuti pakadali pano zili motani kumeneko. Hello? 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 Yes, Blessings. Unimva? Anakumva. Chabwino mwina utuza zotani pakadali pano. Pakadali pano ndikhoza kunena kuti zotsatira za phungu ku nyumba ya malamulo makamaka ku dera la Machinga South East azikadagwiridwabe kamba kuti zinabwera akuti ndi azola kuika zina ndi zina patali nde mamonitazi komanso ndi akuluakulu ena amene anali kumeneko kuviravirabe ndithu komano mmene tinanenera muja nkhani ya zotsatira za president kumeneko ku Machinga South East zija tinaonkhetsera zija komano titengeza South East zapadera za president kumeneko Thokozani Banda independent apeza mavoti 95 aphunziro mvula independent kumenekonso apeza mavoti 130 Peter Mutharika achipani cha DPP apeza mavoti okwana 25,336 Advere Muluzi achipani cha UDF apeza mavoti okwana 1,041 ndipo Joyce Banda achipani cha PP apeza mavoti okwana 627 Lazarus Chakwera MCP apeza mavoti okwana 867 Kwame Bandawe chipani cha AAA apeza mavoti okwana 110 Adili Shurungo oyima paokha amene wapeza mavoti 93 Smart Thriller independent amene wapeza mavoti okwana 10 Akondwani Nankhumwa achipani cha PDP amene wapeza mavoti okwana 31 amene wadi Tobias independent amene wapeza mavoti okwana 21 Michael Usi odia zake alibe mlandu amene wapeza mavoti okwana 45 South Jordan PCP apeza mavoti okwana 14 Cosmas Chipojola independent amene wapeza mavoti okwana 102 ndipo Adalitso Kabambe IOTM apeza mavoti okwana 316 Kamuzu Chiwambo Petra apeza mavoti okwana 72 Frank Munifumbo NDP apeza mavoti okwana 27 ndipo kumeneko onse amene adalembetsa mkondo wa voti total registered analipo 36,587 ndipo mavoti omwe adaponyedwa analipo total votes amene wandi 29,755 mavoti amene adaponyedwa adawerengesa amene anali abwinobwino mavalid votes pa Chingerezi amene wandi 28,937 ndipo void votes mavoti onongeka kumeneko apezeka mavoti okwana 818 kumeneko ndi zimene zinizotsatira zosatsimikizika kuchokera ku Machinga South East makamaka pa amene akupikisana pa mpando wa president ndipo ngopereka chithunzithunzi kumeneko kumene tafotokozeramo amene akutsogola makamaka pa zotsatira zosatsimikizika zimenezi ndi Peter Mutharika achipani cha DPP amene apeza mavoti okwana 25,333 ndipo pambuyo pawo akubwera Rubele Muluzi UDF amene apeza mavoti okwana 1,041 ndipo kuchoka amenewo amene akutsatira pa number 3 pakubwera Lazarus Chakwera MCP amene apeza mavoti okwana 867 ndeti padadikirabe ndithu zotsatira za phungu kumeneko ku Machinga South East kuti timalize zonse kuti tatheka komano mmene tateremo akumbali ya president zotsatira tatheka ndithu ku Machinga makamaka boma limene la Machinga chifukwa tateremo ndiye kuti zotsatira zonse za maconstituency 8 amene ali mboma la Machinga za president zafika ndithu zatsala ndi za constituency imodzi makamaka imene kumbali no ya phungu ndiye ndibwerezenso muna mutautilola kutero kuti tibwerezenso kuti taonkhetsedwa zonse zotsatira za president maconstituency 8 amenewa zili motani chipereka chithunzithunziso chimenecho kachikeni perekani ndithu chabwino zotsatira zonse za maconstituency 8 mboma la Machinga mmene muzitaonkhetsedwa makamaka kumbali ya president zili motere
Joyce Banda achipani cha PV apeza mavoto okwana 2480. Thokozani Banda oyima pa okha apeza mavoto okwana 599. Kwame Bandawe amene wa achipani cha AAA apeza mavoto okwana 526. Lazarus Chakwera IMCP apeza mavoto okwana 4,000. Zibwerezenso amenepo Lazarus Chakwera IMCP apeza mavoto okwana 4,541. Akamuzi Chiwambo Petra apeza mavoto okwana 463. Adi Chirungo oyima pa okha amenewa apeza mavoto okwana 422. Cosmas Chibojola oyima pa okhanso amenewa apeza mavoto okwana 309. Abdaliso Kabambe achipani cha UTM apeza mavoto okwana 2,492. Ruvere Muruzi achipani cha UDF apeza mavoto okwana 10,598. Peter Mutharika achipani cha DPP kumene apeza mavoto okwana 177,387. Aphunziro Mvula oyima pa okha apeza mavoto okwana 626. Frank Mwenefumbo amene wansondo oyima pa amene wachipani cha NDP apeza mavoto okwana 139. Akondwani Nankhumwa PDP apeza mavoto okwana 116. Jordan Sauti PCP apeza mavoto okwana 72. Smart Shrira amene wansondo oyima pa okha apeza mavoto okwana 54. Miwad Tobias oyima pa okha apeza mavoto okwana 68. Michael Usi chipani cha Ujezake alibe mlandu apeza mavoto okwana 388. Ndipo kumeneko onse amene adalembetsa mkondo wa voti Machinga district alipo okwana 253,176. Ndipo mavoti amene adaponyedwa total votes ndokufuna 206,559. Total valid votes atawawerengetsera mavoti amene anali osaonongeka ndi okwana 201,280. Total void votes mavoti onongeka kumeneko kumachinga ndokwana 5,279. Ndithu mmenemo ndithu ndimene zayendera tikaona zonse makutire tonse 8 amene akutsogola muzosatira zosatsimikizika mboma la Machinga ndi Peter Mutharika achipani cha DPP ni mavoto okwana 177,387. Ndipo pa number 2 akubwera Ruvere Muruzi amene apeza mavoto okwana 10,598. Ndipo pa nambala yachitatu pa number 3 pali Lazarus Chakwera amene apeza mavoto okwana 4,541. Ndithu zimene zinzotsatira zosatsimikizika kuchokera maconstituency onse amboma la Machinga makamaka kumbali ya mpando wa president. Tikhoza kunena motero ndithu. Chabwino blessings inde kuti zonseso zikatheka zama MP kapena kuti aphungu inde kuti ukhalanso kuti ziwitsa pano. Ndithu ndikhala ndikukudziwitsani zonse zikatheka tikhale tikubweranso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Blessings Tambala ameneyo mboma ndithu la Machinga kuti pasira zotsatira za mboma la Machinga. Tachoka ku Machinga tilowere no kumangoje. Kumene kuli Yohane Simon timve kunena kuti kodi iyeyo ali ndi zotsatira zanji pakadali pano zimene ndi zosatsimikizika. Tidakali ndithu kumene ku Eastern Region mbali yake sindi omwe. Timve ndithu kuchokera kwa Yohane Simon kunena kuti kumeneko zili bwanji kumangoji. Malawi decides 2025 pano pakanema wa Times Radio komanso Times 360 pamene tikwatsirani ndithu tsatanetsatane wa zotsatira zosatsimikizika zimene ife atolankhani athu akuzipeza madera osiyanasiyana amene iwo ali. Yohane ukutimva? Ndikumva ndithu. Chabwino tikulandireni kaya kumangoji masanano kuli bwanji? Kumangoji uno kwabwinobwino ngasiri kudziwa ku blanta yako maso pomwina kwa amene akutimvera komwe ali masanano kuno mwachizolo wezi dzuwa chimodzimodzi monga nanena mama auchi.
yayi kunonso kuli bwino nkwadziwanso chabwino zikoma atatipatsa ndithu chithunzithunzi chamene kumangochi kulili iwe ndikoyamba kuyankhulana nawe mchigawo chino chamasana atatipatsa chithunzithunzi chamene zinthu zilili kumeneko komanso kuti mwina zotsatira zimene uli nazo ndi ziti komanso zikuyenda motani zosatsimikizikazo chabwino zotsatira zosatsimikizika zomwe tili nazo mpaka kali pano tili ndi zamadera amene tinati ma constituency okwana 6 asanu ndi imodzi boma la Mangochi. Boma la Mangochi anawikhala pawiri pali Mangochi municipal ili ndi constituency imodzi pamene Mangochi district ili ndi ma constituency 12 ndi za municipal tinamaliza dzulo pano tikulimbana ndi za Mangochi district kumene kuli ma constituency 12 kumene kuku kumachedwa makamaka poyambapo anali mavuta ma network koma mapeto kuno chomwe chati chodetsa kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi kuchedwa kwa malizasi kuti achoke ma constituency tally centers kufika pa district tally center kuti zilowetse makina zitumizidwe ku Lilongwe kuti mwina zikakhale gawo limodzi la zotsatira zomwe kumene kwakuziyembekezera. So far mwina zomwe zafika kale pa tally center kunoku ndi zotsatira zochokera m'madera okwana 8 zomwe zaunikidwa mwina ndikuongesera ndikuona kuti mwina zikufana nakapena ngati pali mavuto ndikumakoza ndikuzika pambali zinazo koma zomwe zamalizidwa kale zikukhudzana ndi madera 6 okha. Madera ake amene amalizikawo ndi dera lapakati mboma la Mangochi imene amati Mangochi Central komanso Mangochi Mkungulu komanso Mangochi Masongola Mangochi North East, Mangochi South West, Mangochi Lutende wamaliza ni Mangochi Lutende. Ndi pofuna mwina pozindikira kuphatikiza ntchito naziphatikiza zonsezi kuti candidate uyu wapeza mosemo umene anapeza ndikuphatikiza ndikumikira zonse malo amodzi. Ndi tikuyamba ndi Dr. Joyce Banda ma constituency 6 onsewo apeza mavoto 1928. Thokozani Banda apeza mavoti 579. Akwame Bandawe apeza mavoti 495. Dr. Lazarus Magase Chakwera apeza mavoti 3467. Kamusi Joambo apeza mavoti 690. Adil James Chilungo apeza mavoti 342. Cosmas Chibojola apeza mavoti 295. Daliso Kabambo apeza mavoti 2614. Atupere Muluzi apeza mavoti 14,090. Professor Arthur Mutharika apeza mavoti 130,013. Aphunziro Mvula apeza mavoti 494. Franki Mwenefumbo apeza mavoti 138. Akundana Nkhumwa apeza mavoti 166. Jordan Sauti apeza mavoti 61. Honorable Smart Swira apeza mavoti 57. Miwa Tobias apeza mavoti 60. Michael Usi apeza mavoti okwana 312. Mavoti onse amene anyali wolongosoka mu madera 6 amenewa ndi mavoti okwana 164,535. Mavoti amene aonongeka ni mavoti okwana 6,385. Tikaphatikiza zonsezi mavoti yake osakwana 160,920. Uma constituency 6 amene wawa mavoti onse anthu amene analembetsa analipo 205,990. kusonyeza kuti mwina pafupifupi anthu okwana 40,000 ndi amene sanavote ma constituency 6 amene wawo. Ndiye patakale pano chomwe chikuchitika nali mavuto ena ndi ena amene amakomana makamaka monga zimene anenera kuti panali ma constituency ena amapezeka kuti mwina akakhetsera zomwe makandidate apeza sizimagwirizana ndi zimene avotera pamenepo. Ena amapeza kuti mwina mafigures ya makandidate aja yochuluka kuyerekeza ndi zomwe anena kuti zomwe zavotedwa. Pena tikaphatikiza za makandidate onse zimachepa kufotokoza ndi zomwe oyendetsa chisankho amanena kuti anthuwa avota. Ndipo patakale pano akuluakulu oyendetsa chisankho pa council pano akumakhala pasi ndi amene akuyimira zipani zimaonekaso mwina center by center zotsatira zake
usati kuenda vote by vote koma kuti zomwe analemba zomwe zinasayinidwa ndi mamonika kumudziko kumaoneka kuti kodi izananena kuti chani cholinga chakuti mwina akhale ndi zotsatira zogwirizana bwinobwino zomwe zili ndi zili zovomerezeka ndi woyimira zipani zonse tikhoza kutero ndithu. Zikomo kwambiri Yohane. Tathokoza. Ndikuti ma constituency ena wakatheka okhalanso kuti pa subdate. Ndithu amene wawa ndikuti mwina chakumadzulo kuno tindiyembekezo kuti mwina chamma 6-7 mutikhoza khala kuti mwina tinaso ena 4 kapena 6 onse. Chabwino mwina Yohane usanapite mene wafotokozera kuti mwina chamma 6 tikhati ndi ma constituencies ena 4 kapena kupitirapo. Wanena kuti zotsatira zimene zinza ma constituency 8 zimene mati fotokozera zina ziti. Mwina kwatsala maujina ngati malo angati. Kuti zivi nzawo tsatira za ma constituency okwana 6 amene akhala sonde kuti ndi 6. Oh, mangoji muno alipo ma constituency okwana 12. Anthu amene analembetsa analipo 411 947. Tathokoza kwambiri. Ndithu. Ndimwenaso titamwimbirako McDonald Tom amene ali boma limene lachira dzulo kuti atipase kuti kodi kumeneku zikuyenda motani. Nemwina tikudikirira ndithu McDonald Tom tikaona chisomo ma district ambiri zikuoneka kuti zikutsonya ndithu akumasala pang'ono kumaliza tikaona kwina ngati kudedza kunasala ndithu constituency imodzi tikaona apa Yohane of course mwina adakalibe kumabe ambiri tikanena panopa ndoti amaliza ndithu. Hello Matilda. Uli bwanji McD? Inetu nditi bwino tukaya inuyo kumeneko. Tikuli bwino kaya kumeneko konyengo ndiyotani ife tikunodzuwa tu dei ayi tikuoneka kuti latiyanja. Kadzuwa tu kanathetheka kantheke nakacho kunoko. Komano eventually wapeza kuti kumadziko kuno kwakuoneka kuti kuli mitambo choncho. Kumakhanga zoti kamvula kagwa komano kuti zuwa inathetheka lokwanira bwino ndithu masanamu. Iya inkhani yabwino nde mwina watibweresera zotani pakadali pano. Pakali pano patu kuboma lachira dzulo kuno ndifonena kuti ndabweretsa zonse ndipoti kuti matha kupereka mapseti bwinobwino malingana ndi zinthu mmene zimakhalira. Kuchira dzulo kuno kuti ma constituency 5 chira dzulo Masanjala, chira dzulo Nyungwe, chira dzulo Thumbwe, chira dzulo Mitima ndi chira dzulo Ngulu. Ndiye makonstituency amene tili nawo kunoko kuchira dzulo ndifanira kuti ili ndi ma results ama constituency polo aphungu polo akhala polo molo mwa 5 chifukwa chonena kuti ndikuimo constituency imodzi pamakhala paperwork yomwe imakhala kuti kugwiridwa kuno and they are still sorting out my issues komano ma results owina ku constituency imene imodzi yomwe ili chira dzulo Nyungwe ngakhale ma results tinaone format owina pamodzi wakale ndiye mwina posata ya nthawi ndiyambe ndiyazaphunguzi kenakono ndipereke samale ya presidential race. Chabwino undilola kuti ndike teroni ndithu bwalo ndilano. Chabwino kuchira dzulo Masanjala constituency pa mpando wa aphungu amene amapikisana anali makandidate 14 ndipo zotsatira zawo zaenda motere. Amatias Menya apeza mavoti 165, Aloke Chipenembe apeza mavoti 3000 apeza mavoti 3722. Tony Fletcher amene wachipani cha PDP apeza mavoti 15729. Peter King Gwemba apeza mavoti 1131. Ronald Mazula achipani cha TC apeza mavoti 2600 apeza mavoti 265 kitero. Kamau Patrick Mlongoti independent amene apeza mavoti 1008. Achipiriro update chipiriro Moses achipani cha UTM apeza mavoti 265. Shaibu Mustafa achipani cha Ford
amenewa apeza mavoti 203. Junior Lloyd mwenye masi ai independent amenewa apeza mavoti 521. Muhammad Hanif Osman independent apeza mavoti 1118. Aquarius Juma Rajab chipani cha MCP apeza mavoti 220. Jonathan Henry Samarani amenewa independent apeza mavoti 374. Glory Simbota independent amenewa apeza mavoti 216. Pamene Asandi Gonda Simon achipani cha UDF apeza mavoti 402. Ndekuti kumene kuchikaziro masanja urenge ndimene marizatiwa akuonekera ndekuti Tony Fletcher achipani cha TPP amene apeza mavoti 15,729 ndithu amenewa kuoneka ngati amene akatsindika kwa kunyumba ya malamulo wapsa. Ndeti liso ndi constituency ina imeneyi ndi constituency yotchedwa Chiradzulu Thumbwe kumeneku amene amapikisana ndi anthu anayi. Aaron Richard Mupfuwa independent amenewa apeza mavoti 3,116. Joseph Machola Mwananzeka achipani cha TPP apeza mavoti 19,304. Joseph Jesse Nomale amenewa independent apeza mavoti 2,495. Kennedy Samara IMCP apeza mavoti 210. Pamene Elias Sekula UTM apeza mavoti 595. Kutanthauza kuti zonse zikakonzeka amene akakatsindika kuti kodi zimenezi ndizoona ndekuti Joseph Machola Mwananzeka achipani cha TPP omwe apeza mavoti 19,304 amenewa wakunyumba ya malamulo wapsa kubwereraso. Kuchiradzulu Nguludi constituency kumeneku amene amapikisana analipo anthu ndingopangisa quality yaitali ndingoyamba kuwerenga kumeneku. Winston Kazingi Beki achipani cha MCP apeza mavoti 1,007. Chimwemwe Kachingwe independent apeza mavoti 443. Anere Kanyontha independent apeza 671. Elijah Ngulinga Magona independent apeza 373. Aseri Enoch Malasha yamenewa independent apeza mavoti 2,794. Mark Times Pagonanji Maroa TPP apeza mavoti 14,392. Pamene Lance Mbewe achipani cha UTM apeza mavoti 4,838. Malizatso tikaona zikusonyeza kuti Mark Times Pagonanji Maroa TPP amene apeza mavoti 4,392 amenewa wakunyumba ya malamulo wapsa amene akatsimikiza. Pali constituency ina yomwe ndi Chiradzulu Mitima kumeneku kunaliso anthu angapo ndithu amene amapikisana. Kuyamba in terms of apartheid osati kuyamba kuti atsogola. Mofat Banda chipani cha UTM kumeneku apeza mavoti 437. Morgan Macpherson Chirombo achipani cha MCP apeza mavoti 136. Daniel Dominic Kamoto independent apeza mavoti 4,538. Jim Chifuniro Matanga achipani cha TPC apeza mavoti 8,340. Oliver Nakoma independent apeza mavoti 3,337. Friday Namaona independent apeza mavoti 5,884. Pamene Felix Clement na Misao independent apeza mavoti 2,010. Kwa tikaona malizatio kusonyeza kuti kumeneku Jimmy Chifuniro Matanga achipani cha TPP amene apeza mavoti 8,340 wapo nyumba ya malamulo nawonso wapsa. Kuja kulibe mamalizatio amene tunena kuti tikuyenera kuti titapange verified nokuno kumeneku ndikunanena kale kuchiradzulu nyungwe koma chifukwa choti malizatio sitinaone zengeza ngakhale amene wawina kumeneko pakali panopa ina ndili nalo chipaniso ndili nacho. Koma tikaona maconstituency 4 amene tawaonawa tatakambawa onse akupita ku chipani cha DPP.
chabwino zakhala bwino kuti simunatchule sinanga ngakhale zizosatsimikizika ndizosatsimikizikabe kwambiriso ndithu titero nkhani yovuta iyi zoona zake usamanena zokumva kwa anthu iyayi koma pakaka verify chabwino titero tipite ku chisankho chimpikisano wa president chabwino kumeneku I don't know how I should go about it. Kumeneku tingopita straight patoto kapena tipange breakdown kuti constituency apeza makuti I think tingopita kumatoto koma okay fine chifukwa mbuyo musinanga tinakhala tikulengezaso kuzama constituency ena omene amatheka inepo zolongosoka kweni ndi kuyamba kweni ndi kumeneku ndipangobwera ndi ma-update za matechnicalities zikuyenda bwanji chani. So, chifake manera should be guided. Koma chifake whatever the case, toto yonjobwe anthu yakudikira ndizingochula kutotoko kuti tinene kuti kumeneko amene mamalizata macandidates onse ngati chiradzulo ngati boma ali motani. Chabwino. With your permission, should I proceed, madam? Proceed ndithu. Ati with muchira pempha permission eti nanga si permission imafunika ndendipitirize ndile kumene kuku Joyce Banda amenewa apeza mavoti ngati boma lonse apeza mavoti 517 Atoko Banda apeza mavoti okwana 204 Akwame Bandawe apeza mavoti 205 Basi Takwera apeza mavoti 2091 Kamuzu Chiwambo apeza mavoti 150 Adi Uchilungo apeza mavoti 167 Chipochola amenewa apeza mavoti 150 Dalitsoka Bambe apeza mavoti 1820 Atupere Muluzi apeza mavoti 1904 Peter Mutharika apeza mavoti 115,867 Phuziro Mvula apeza mavoti 284 Frank Mwenfumbo apeza mavoti 63 Kondwanina Mfumwa apeza mavoti 66 Jordan Sauti apeza mavoti 18 Smart Swira apeza mavoti 25 Mirwa Titodias apeza mavoti 21 Michael Usi apeza mavoti 161 So ku chiladzulu kumeneku anthu onse amene analembesa mavoti onse amene anawerengedwa ndi mavoti 124,211 mavoti amene anaonedwa kuti ndiwonongeka amenewa anali 2,498 ndipo mavoti onse amene anaponyedwa kumeneku ndi mavoti 127,009 ndiye ngati district yonse inali ndi mavoti okwanira kwa anthu amene analembesa anali 146,678 mwachidule ndekuti ku chiboma la chiladzulo chimeneku amene atsogola kwambiri kusiya anzawo kwasiya kutali Peter Mutharika achipani cha DPP omwe apeza mavoti 115,867 pamene owatsatirawo ndi Lazarus Chakwera achipani cha MCP amene apeza mavoti 2,091 motsatizidwa ndi Apere Muluzi amene apeza mavoti 1,904 kenako Dalitsoka Bambe amene apeza mavoti 1,820 nde mwachidule boma la chiladzulo ndi mmene zayendera ndipo chachikulu chomwe chimachitika kunoko nchonena kuti mavoti amachedwa kubwera kuchoka kuma constituency tale centers nkhani yomwe inavuta ndi paperwork nkhani zankana ndi wina wa ku center ndithu kuti inu chikomalizati nawo taziwadzana lomwe kuti ena mpaka akufika lero kuti malimalizati sonse munali nawo sana timavuta ndiyani
akuti nkhani kuti mafuta apa ndiya kulowetsa mu system mapeza kuti anthu not kulowetsa in terms of network komano paperwork handling paperwork yoti amalizatu ajoke ku constituency tale center kubwera kunoko ku tale center so ena madandauza apena anthu amene akutitsogolera pamalegation ambirimbiri koma chachikulu when all is said and done malizatu kuno afika ndi amenewo ndithu ine pakali panopa mwina ntchito yanga ikulu yasala ndingopeza ma results constituency imodzi ndimanena kuti yakunyunzuku kuti watsogola ndi ndani mavota ayenda bwanji koma pakali pano chilazulo ngati boma nkhani ya president imeneyo kuti malizatsi waperekedwa ikero ndithu Matilda ndikisoma takuyamika kwambiri McDonald Tom zikomo kwambiri ziko McDonald Tom ameneyo uchokera mboma lijala chiladzulo ngotipatsira tsatanitsatani wamene zinthu zikuyendera kweneko pano mutiloleso kuti tipite no mboma la Nsanje kumene kuli mtolankhani wathu Innocent Kalikoka timvenso kunena kuti kodi kumene ku Innocent watolera zotani nanga kumeneko ndithu masana wano kuli bwanji. Kumbukirani kuti ino ndikanema ya Times TTV komanso tili pa Times Radio ndi Times 360 pamene upatsanani tsatanitsatani wamene ndithu zotsatira zosatsimikizika zazisankho zimene zinachitika mtsiku mulino lachiwiri lino pa 16 September zikuyendera madera osiyanasiyana madera onse ndingonena choncho 28 amene atolankhani athu a Times aliko. Innocent, hello. Hello. Ukutimva bwino eh? Yes, ndikumvani. Chabwino tiyambire kuti kuli bwanji ku Nsanje masana wano. Ku Nsanje kuli bwino ku Blantyre. Ku Blantyre kuli bwino ndithu kwa dzuwa anthu akudandaula kutentha ndi kumeneko kumatchuka kwambiri nkutentha. Nyengo ili bwanji. Watentha kwambiri moti pano ndithu kutalokha. Ai beko Nsanje ife tinazolowerapo kuno. Ndithu de. Moti pa amenepa ndithu tikupatseni ino mpata kuti mutifotokozere kuti zotsatira zimene uli nazo ndi ziti zikuyenda bwanji nkhani ya zotsatira zosatsimikizika. Ndipereke zotsatira za ma Constituency 4 mwa 5 zimene zabwera ku district tale center zimene zindi za mtsogoleri wa dziko zosatsimikizika. Ndiyambe motere Joyce Banda APP apeza 536, atokuzani Manyika Banda apeza 330, akome Bandawe AAA apeza 375, Lazarus Chakwera MCP apeza 8,104, Agamuzu Joambo Apetra apeza 311, Adiu James Chiungo apeza 155, Felix Chipojola apeza 133, Adalitso Kabambe IUTM apeza 1,205, Tuvere Muuzi IDF apeza 1,208, Peter Mutharika at TVB apeza 73,056, Apunziro Mvura apeza 204, Frank Mwenfumbo at MDP apeza 26, Kundwa Nankuma at PDB apeza 53, Jordan Saudi at PCP apezanso 53, Smart Swira apeza 49, Miwat Tobias apeza 28, Michael Usi Odia zake alibe mlando apeza 250. Zotsatira zimenezi ndi
za ma constituency 4 constituency 4 mwa 5 amene ali ku Nsanje. Zimenezi makamaka ma constituency amene wandi Nsanje North, Nsanje Central, Nsanje Southwest, Nsanje South. Takhala ndizotsatira za Nsanje Lalanje zimene akuzipanga verify apapa kuti tiphatikize kuti tikwangule kunoko ku Nsanje. So akaphatikiza apapa ndigwirano ndi zotsatira zonsezo pakamodzi kuti tione kuti zayenda motani pa maconstituency onsewo makamaka zimene za mtsogoleri wa dziko. Tathokoza kwambiri Innocent. Ezikumbiri. Ife tidikira ndithu kumva kuchokera kwa iwe zonse zikayenda umene zikati. Chabwino. Zikoma. Innocent kalikokha kuchokera ndithu mboma lija la Nsanje kungoti apatsira kunso tsatanetsatane wa makamaka zotsatira zimene ndi zosatsimikizi